Amahoro y'Imana kuri mwe mwese abakunda ibyo tubagezaho kuri Flow Kitchen and Creative. Mumeze neza. Uyu munsi turongera tuganire ku bimera Imana yatatse isi yacu kugira ngo bigirire umumaro abayiriho bose. None rero nabahitiyemo urubuto rwa oranje ngo turuganireho dusobanukirwe neza uruhare rufitiye amagara yacu no mu kubungabunga ubuzima bwacu. Ese urubuto rwa oranje rumariye iki amagara ya muntu? Mu bisanzwe tuzi neza ko imbuto zibarirwa mu byo turya birinda indwara. Bigenda bite rero iyo umuntu ariye urubuto rwa oranje? Urubuto rwa oranje rwifitemo isukari nkeya itagize icyo itwaye ku buzima, ndetse n'umurwayi wa diyabete yabasha kururya rukamugirira umumaro, rukamufasha rwose igihe adakabije mu kurya nyinshi. Oranje ikungahaye kuri fibre, bya bikatsi bifasha mu igogorwa ry'ibiryo turya, bigafasha cyane mu kurinda amara n'indwara ziyashamikiyeho, ndetse kurya ibiribwa byifitemo fibre birinda cyane indwara ya constipation. Oranje rero yagufasha kuri ibyo byose igihe wayiriye. Igihe wariye oranje, ibyo wariye bibasha kwinjira mu mubiri neza ibikenewe, ibisohoka nabyo bigasohoka binyura mu nzira bigenewe bitagize icyo byangiza cyangwa se ngo bikomeretse mu mara. Oranje ni nziza rero kubera izo fibre. Twakunze kuganira ko fibre ari nziza cyane ku buzima bwa muntu, cyane cyane kuri digestion. Oranje rero nayo nuko nguko. Urubuto rwa oranje kandi rwifitemo ubushobozi bwo gusukura umubiri wacu, ukabasha gusohora imyanda yose y'uburozi ishobora kuwangiza no kudutera indwara zikomeye biturutse mu byo tuba twariye, byiganjemo ibinure bibi, amavuta menshi n'ibindi byinshi bitari byiza byangiza umubiri bitewe n'ibyo tuba twariye, nk'amafiriti, inyama z'ibinure, ibiryo birimo amavuta menshi uko maze kubivuga n'ibindi byinshi. Oranje rero twavuga ko ifitemo propriété antioxydante, bwa bushobozi nyine bwo gusukura umubiri wose iyo myanda ishobora gutera ibirwara bikomeye birimo na za kanseri, ikaba yasohoka, umubiri ukamererwa neza, ukagira n'ubwo bushobozi bwo kwirinda indwara. Oranje yifitemo vitamine C ifasha no kuzamura ubudahangarwa bw'umubiri no kuwurinda indwara. Vitamine C turabizi cyane cyane ko ikintu izwiho ari ukuzamura ubudahangarwa bw'umubiri. Iyo ubudahangarwa bw'umubiri rero buzamutse, abasirikare bakiyongera, wa mubiri ubasha kwirwanirira no kwirwanaho, nta karwara gapfa kuwata kuko kabonye, bitewe n'uko ubudahangarwa buba buri hejuru. Mu bizamura ubudahangarwa cyane rero turabizi ko harimo vitamine C, kandi tumaze kubona ko vitamine C yiganje mu rubuto rwa oranje. Birumvikana ko niba wimenyereje kurya urubuto rwa oranje, ubudahangarwa bw'umubiri wawe bahagaze neza, abasirikare bahagaze neza, ku buryo ntago umuntu arwaragurika hato na hato nk'ufite umubiri utakize ku budahangarwa. Oranje rero murumva ko ari nziza. Oranje yifitemo substance zifasha kurwanya umunaniro na stress. Uramutse uyifashe nimugoroba yagufasha kuruhuka neza ndetse ugasinzira neza, kubera ubwo bushobozi oranje yifitemo bwo kuruhura umubiri, umuntu agasinzira neza nk'umwana mutoya. Oranje ifite ubushobozi kandi bwo kuringaniza cholesterol mu mubiri, hagasigaramo iyo umubiri ukeneye gusa. Birumvikana ko cholesterol nyinshi mbi mu mubiri atari nziza, irawangiza. Rero iyo ufata oranje, ibyo binure bibi birasohoka ngo twabivuze, hagasigaramo ibinure byiza kandi umubiri ukeneye. Urubuto rwa oranje rubasha kurinda amaso. Iyo umuntu yimenyereje kurya oranje, bimurinda indwara zose, hafi ya zose z'amaso zitandukanye.
oranje ibungabunga ubuzima bw'umutima, ikawufasha kumererwa neza, ikanarinda indwara zose z'umutima. Humvikana ko oranje ari nziza cyane kuko ibasha no kurinda izo ndwara zitandukanye z'umutima umuntu ashobora kurwara. Oranje kandi irinda indwara ziterwa n'amavirusi n'amabagiteri amwe n'amwe. Iyo ufata oranje hari maladi virale zidashobora kukugeraho kubera ko oranje ifitemo ubushobozi bwo kuzikurinda. Ni muri bwa buryo bwo kuvuga ngo imbuto zirinda indwara. Urumva rero ko oranje nayo iri mu urubuto rwiza cyane rubasha kurinda uburwayi butandukanye, ubukomeye n'ubworoheje. Umuntu rero yemerewe kurya oranje imwe kugeza kuri 2 ku munsi, ntacyo bitwaye. Umuntu urya oranje agira uruhu rwiza, irinda iminkanyari no gukanyarara k'uruhu, ku buryo usanga umuntu asa neza cyane mu maso n'ahandi hose ku mubiri, kabone niyo yaba akuze mu myaka, kuko oranje irinda amaserire y'uruhu kwangirika no gusaza, rugahora rutoshye umuntu ameze nk'umwana mutoya. Niba utakundaga kurya oranje, utangire none kuko umaze gusobanukirwa umumaro munini ifite mu buzima bwa muntu. Niba ushobora kuba ukuze ntarirarenga, ntabwo wavuga uti njye byararangiye sinayirya, oya, ahubwo uko ugenda uyirya, uko umubiri ugenda umenyera kurya oranje, izo vitamine zose n'izo substance zose zigenda zikwinjiramo. Niyo waba ushaje, ya maserire y'umubiri, rwa ruhu ruriregenera, ya minkanyari ikagenda igabanuka, ukagenda ugarura itoto ku buryo rwose ugeraho ugasa neza. Niba rutangiye guhuma kubera izabukuru, amaso akongera akareba neza, kandi uruhu rukongera rukagira itoto, ku buryo rwose umuntu ashaka kuvuga imyaka ye abantu ntibabyemere. Ni benshi tubona akakubwira imyaka ye ukaba utayemera kuko ubona ko avuze myinshi kandi ubona ko ari mikeya. Ibyo byose rero biterwa n'ibyo umuntu aba yafashe. Tubonye ko uramutse wimenyereje gufata oranje, nayo iri muri kimwe mu biribwa bitandukanye bishobora kurinda umuntu gusaza imburagihe, kugira iminkanyari cyangwa se kurwaragurika bya hato na hato. Ifite umumaro rero, tuyifate, ntabwo ihenda cyane, twayimenyereza kuko hari na byinshi dufata biduhenda bikaduhendura ubusa ari byo kutwangiza. Twabigabanya rero tukajya dushyiramo ibyo ngibyo bifitiye akamaro. Niba utaryaga urubuto ukajya ururya ku umunsi umwe, ibintu ntibikarenga. Utariye urubuto ukagabanya bya bindi bihenze wafataga ariko byangiza, ugatangira gushyiramo ibyubaka umubiri, kuko amagara araseseka ntayorwe, amagara arahenda. Ni ngombwa kugira ubuzima bwiza kugira ngo tubashe no kugira icyo twigezaho. Ntacyo wakora urwaye, ntacyo wakora utameze neza, ntacyo wakora umubiri ukubabaza. Turya imbuto rero cyane cyane oranje kugira ngo tugire amagara mazima. Niba ubikunze ntugende udakoze subscribe, like na share ngo bisangize n'inshuti zawe nazo zibimenye. Murakoze, ciao ciao.